I'm roll call your attendance. Migay! Migay! Louder. Ay! Laki may pa! Miggy! Migay! Kasi may na Magi! Magi magic sarap. Ang ganda-ganda ni Maggie, di mo na alam. Magic sarap! Mamaya, mag-iririgan. Lalay! Sunog daw sa... Lalay! Snow White! Snow! Beljo! Present. RR! Ay! Absent! Joel! Achi! Present. Mix! Tulog! Kangkungan! Achi! Bog! May hangover! Siska! Jamaica! Present. Ang ganda-ganda ni Basti! Jamaica. Present. Bakit wala sa mood? Puyat ka ba? Basti! Locals. Pau Pau! Sama ng loob. Present. Inalin! Present! Aya! Present. Sama ng loob. Migay! Di pa yan nakakatulog. Buyit! Melissa! Dito, sa Okay! Nasama na mag-cutting. Perfect attendance! Magtatanan daw. Si Edward at saka si Melissa. Si Vilma! Hindi pala! Vilma! lumipat na. Okay! Tapos na ang pag-roll call.